Na ikatolu ni vola i Joni, wase 1. Ko i au na qase vua na daulomani ko Keo, o koya ka'u sa lomana vakaidina. Kemuni na lomani, sa dua bau na ka ka'u a gadreva vakalevu, mo kalougata ka bula vinaka, me vaka sa bula vinaka sara na yalomu. Ni'u sa reki vakalevu ni ra sa lako mai na veiwekani ka tukuna na dina sa tu vei iko, me vaka ni ko sa dau muria na dina. Sa ka levu na noqu reki ena vuku ni ka e dua bau ga oqo. Ni'u sa rogoca era muria na dina ko ira na luvequ. Kemuni na lomani, ko sa kitaka vakadodonu na ka kece ga ko sa kitaka vei ira na veiwekani, vei ira tale ga na vulagi. Ko ira era sa tukuna na nomu loloma ena matadra na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia kevaka ko sa vukei ira ena nodra lako mai me vaka sa vinaka vua na Kalou, o na cakava na ka vinaka. Ni ra a lako yani ena vuku ni yacana, a sa sega e dua na ka era taura mai vei ira sa tawa lotu. O koya sa dodonu kina me da vakacegui ira era sa vaka kina, me da veivuke kina ena dina. Au a vola vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia ko Tiotirifi, o koya sa viavia liu vei ira, sa sega ni vakacegui keitou. O koya oqo ka'u nanuma kina na nona ivalavala sa kitaka ko koya, ni'u na lako yani, ni sa dau vosa vakacacataki keitou ena vosa ca. A sa sega ni kitaka wale ga oqo, sa bese tale ga ni vakacegui ira na veiwekani. A sa tarovi ira era via kitaka, a sa vakasivoi ira mai na isoqosoqo lewe ni lotu. Kemuni na lomani, kakua ni muria na ka ca, muria ga na ka vinaka. O koya sa caka vinaka sa luve ni Kalou. Ia ko koya sa caka ca sa sega ni raica na Kalou. Sa rogo vinaka ko Timitirio mai vei ira kece ga, mai na dina tale ga. Io, keitou sa tukuna vaka kina, ka dou sa kila sa dina na neitou itukutuku. Sa vuqa na ka vei au me vola, ia ka'u na sega ni vola vei iko ena wai ni volavola kei na peni. Ia ka'u sa nakita me raici iko kusarawa, me daru veivosaki ena matanavotu. Me tu vei iko na vakacegu. Sa loloma yani vei iko ko ira na veiwekani. Au sa loloma yani vei ira yadua na veiwekani. Emeni.